Please all kneel for the novena to Saint Anthony of Padua. Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy, the fury of sea is past, and ransomed captives freed. At last, lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now soothes the wretched's plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed. At last, lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious saint, to Christ do pray us sinners, that we may with hearts afire in God's own love obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na an padusang balikan sa mong pag-apuso asin kapabayaan. Padagos an nabilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama, sa imong kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang.
asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, hulig Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Martes, sa ikalimang simana ng Kwaresma. An sa tuya pong mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat dulot kan Freo family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal and family. Special intentions for Jason Christopher, dulot kansanyo sa family, for the success of operation and fast recovery of Janet. Dulot ni Danny Belga, for successful med school application, dulot kansarong anonymous. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ni Sonia, asin Loretta, dulot ni Melissa Binacario, Jalen Van, and Narni, dulot ni Melody. Stephanie, dulot ni Mr. Ramon Santillan and family. Ni Narcisa, Jaime, asin All Souls, dulot ni Amelia Lumabi. Ni Raul, dulot kan Ramos family. Second death anniversary of Jose Pepito Aldave. Dulot kan Omison, Go, and Drabe family. Ni Lerma, dulot ni Lani Guevara. Amado, dulot ni Myla. Asin Pedro, dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal. Banwaan ni Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Diyos Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta ang sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan kahera ka, kagurangnan mahera ka, Kristo
kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, namimibi kami, itao mo sa mo ang nagdadanay na paglingkod sa imong kabutan. Tanganing sa samong panahon, ang banwaan na naglilingkod sa imo sa merito asin sa bilang magdugang. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Iturhiya kan tataramon. Ginono sa libro nin mga numero. Hale sa bukid din Hor, ang mga Israelita nagpasiring sa dagat na pula, tanganing daisin da mag-agi sa daga nin Edom. Asin sa dalan, nalangkag ang mga tao hulikan sa indang pagbaklay. Kaya nagtaram sinda laban sa Diyos asin ki Moises. Ta daw ta kinuamo hale sa Ehipto, tanganing magkagaradan kami digdi sa lantad. Mayo digdi ning kakanon, mayo minsan tubig. Nauuyam na kami kaining nakakasuya na tinapay. Huli kaini ipinadara nin Diyos sa inda ang mga halas na marara. Kadakol sa mga tao ang nagkasiringhot asin nagkagaradan. Kaya ang banwaan nagdolok ki Moises asin nagsabi, nagkasala kami sa pagtaram laban sa kagurangnan asin sa imo. Ipakimaherak mo kami sa kagurangnan na iligtas kami sa mga halas na ini. Asin si Moises na mibi huli sa banwaan. Asin ang kagurangnan nagsabi ki Moises, gumibo ka nin sarong halas na marara, asin ibugtak mo sa tukon. Ang si Isay man na sininghot nin halas, asin maghiling kan halas sa tukon, mauumayan. Kaya si Moises guminibo nin halas na bronse, asin sa iyang ipinahiling, siring sa tanda. Asin ang gabos na natuka nin halas, asin naghiling sa halas na bronse, na umayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sa kong inagrangay. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sa kong inagrangay. Kagurangnan, hinanyugaan sa kong pamibi, asin makaabot lugod sa imo ang sa kong inagrangay. Hare pagtagoa sa imong lalawgon, sa aldaw nin sa kong kahaditan. Kilingan sa ko ang sa imong talinga, asin kun ako mag-apod, simbigaman tulos ako. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sa kong inagrangay. Ang sa imong ngaran kagurangnan, paggagalangan nin mga banwaan, asinan sa imong kamurawayan nin gabos na hade sa kinaban. Huli ta papatindugo nin kagurangnan an sayon, asin ipapahiling an sa iyang kamurawayan. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sa kong inagrangay. Isurat ini para sa maabot na kapag-arakian, tanganing ang gabos na linalang mag-omaw sa kagurangnan. Huli ta hale sa kaitaasan, nagduungaw ang kagurangnan. Hale sa langit, naghiling kandaga. Sa paghinanyog kan inagrangay nin mga nabibilanggo sa pagligtas sa mga sinilotan sa kagadanan. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sa kong inagrangay. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hiraray pagkasa mo, tataramuin buhay.
giraray inanyugon ko, tataramon nin buhay, asinin kagayonan, pagkamo pagayonon, mamison tataramon nin buhay, magayonon mamison tataramon nin buhay. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa mga Pariseyo, ako mahali na, hahanapon ako nindo alagad, magagadan kamo sa indong kasalan. De kamo makakaduman sa sakong padudumanan. Ang mga Hudiyo nagharapot-haputan, mahugot kaya siya, kaya nagsabi na day kamo makakaduman sa sakong papadumanan. Padagos na nagtaram si Jesus, kamo gikan sa ibaba, ako gikan sa itaas. Kamo taga-digdi sa kinaban na ini, ako ba kung taga-digdi sa kinaban na ini? Kaya sinabi ko sa indo, na kamo magagadan sa indong kasalan. Kunday kamo magtubod na ako siya, magagadan kamo sa indong kasalan. Hinapot siya ninda kung siring sisay ka. Si Jesus nagsimbag, enot sa gabos, ako iyo iyan. Ako iyo iyan man sana na sinasabi ko sa indo. Dakul pa akong masasabi asin ihuhukom dapit sa indo. Alagadai taang nagsugo sa ko, totoo asin sinasabi ko sa kinaban ang sinabi niya sa ko. Dayninda nasabutan na siya nagtataram dapit sa Ama. Kaya si Jesus nagsabi, kung ikinaitaas na nindo, anaki nintawo dangan na nindo, masasabutan na ako iyo siya. Asin tadai akong ginigibo huli sa kuya, kundi sinasabi ko ang mga bagay na ini siring sa ipinahayag sa ko kan Ama. Ang nagsugo sa ko, uya sa ko, dai niya ako pinabayaan huli tadanay na ginigibo ko an sa iyang kabutan. Kanan mga bagay na ini sinabi niya, dakol ang nagturubod sa iya. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indo gabos. Mga tugang, ining sa tuyang binasang Santo Ebanghelyo, igway ning koneksyon duman sa enot na binasa hali sa libro kan mga gibo. Actually po, itong first reading, very familiar sa kadaklan sa sato. Iyo baga po ito sa istorya, parte kan istorya kan buhay kan mga Israelita sa saindang paglakbay pasiring sa Promised Land o sa dagang pamana. Alakad bago sila nakaabot sa Promised Land, sa haloy na panahon, nag-eroko na sinda sa tahaw kan disyerto. Asin duman sa disyerto, uminabot sa punto na sa mga tao naging unfaithful kay Yahweh. Sa mga tao naging very stubborn. Dahil nindap sinunod sa kabutan ni Yahweh. Siring man nabo na nindang sunodon si Moises. Nadagit si Yahweh, ano ang ginibo? Nagpadara kidakul na halas. Duman sa disyerto, asin dakul na mga Israelita nagkasiringot ng halas. Dakulon ang yaon sa delikadong sitwasyon nin pagkagadan. Kaya nakimaherak si Moises
na kung pwedeng bulungon ni Yahweh itong mga nagkasiringot kang halas. Ano sa pasunod kan Diyos ki Moises na gumibo siya ki imahen kan halas, kaya guminibo si Moises din bronsing halas, asin ikinaag sa sarong tukon. Iitaas itong tukon, asin gabos na mga magtangad duman sa bronsing halas, mauumayan kan sa indang helang. O makakaligtas dahil magagadan, minsan nasingot kan halas. Asin iyo man ang ganso nangyari. Namumutag ko mga tugang, binanggit man ini sa rumbes sa pakipag-istoryahan ni Jesus kay Nicodemo na mababasa tapo sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 3, verse 14 to 15. Sabi one time ni Jesus kay Nicodemo, arog na iinitaas ni Moises ang bronsing halas duman sa desierto, an aki kan tawo iitaas man, tanganing an lambang magtubod sa saiya, magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Asin sa Ebanghelyo tang binasa sa ngunyan, inulit po giraray ang statement na ini, na sabi digdi, pag ikinaitaas na nindo an aki nin tawo, dangan na nindo masasabotan na ako iyo siya, asin taday akong ginigibo huli sa kuya, kundi sinasabi ko ang mga bagay na ini siring sa ipinahayag sa ko kan ama. Mga tugang, itong bronsing halas na sinabi duman sa enot na binasa, gani ba nga naging antidote ka itong lason na hali sa mga halas na nagsingot duman sa mga tao. Itong venom kan halas ang naging katapat itong bronsing halas na lambang tuminangad, nakasalbar duman sa helang. Siring man po ang paginumdum sa sato. Si Kristo iinitaas man, alagad iinitaas siya sa tahaw nin pagsakit, ninulit na nakapako sa krus. Iinitaas siya duman sa ibabaw kan bulod kan Golgota. Alagad siring man, itong sa iyang pagkagadan, duman sa krus, iyo ito, so naging antidote man sa kagadanan kan kasalan. Nabut sabihon sa paagi kan misteryo, Paskwal kan kagurangnan, ang kapatawaran, inako ta, asin ang kaligtasan, ikinatangro sa binog na katawuhan. Namumutag ko mga tugang, sa nagkapira pong aldaw poon ngunihan, masilibrar na po kita, kan pinakabanal na simana sa bilog na santaon. Inaapunta po ining Simana Santa. Asin sa laog kan Simana Santa, iyo yan ang imbitasyon sa sato. Ang imbitasyon sa sato na tangadon ta si Kristo. Tawan tanin panahon na makapaghurup-hurup manunugod sa iyang misteryo Paskwal. Nalugod na imaagaw ang intensyon ta, kan kadakol-dakol na bagay. Ang Simana Santa ba kung panahonin barakasyunan sana? O ba kung ining panahonin family reunion or swimming o pagkaraon-kaon sana? Alagad panahon ini asin magayuno na imbitasyon para sa sato na ituhok taan sa tong atensyon sa persona ni Kristo. Ninulitas siya ang antidote sa kasalan. Siya ang mabulong sa sato, sa satuyang pagiging bihag kan karatan, asin sa iya magikan ang kapatawaran, ang katuninongan, asin ang buhay na daing sagkod. Magpasalamat po kita mga tugang sa taon-taon na ini na banal na mga aldaw na itinatao sa sato, tanganing pagirumdumon kita. Lugod ang Simana Santang iningo niya na taon, maging mabunga para sa satuya gabos. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos na nalipunin gabos, inanay kitang naminton, kan sa tuyang kabuhangan, sa panalangin kan katalingkasanin gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang, akoon man kan Dios na makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami warasan sa mo, namantang mga selebrar kan mga banal na misteryo, magpahiling kami sa imo kan maugmang kalinigan in buot, bilang bunga kan pagpenitensya sa hawak, uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso, initaas mi na sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana sinday kasagkoran, sa pag-ayuno nin hawak pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas an isip, iwinawaras mo an kabagsikan, an mga premyo huli ki Kristong kagurangnan. Uli sa iya ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes, kan kalangitan asin ang mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagseselebrar. Out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, malodok na nagpapahayag din pagtubod asin nagsasabi. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan, o sana sa kaligtasan, naganan ang inaligid, sa ngaranin ka O sana sa kaitaasan, O sana sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhonindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nagkikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, asin kan gabos na mga angheles, asin santos na kadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawa na sin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daganin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdawi tao mo sa muya unian, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo ang kahadean, asin an kapangyarihan, siring man ang gumurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace. An
kasalan kanina. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kanina. Tawi kami, o tawi. Uyaan, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, Naku, ako akong akong maninigo na ikaw magdagos sa kuyang. kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Katamanon malugod kita, kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, itugot mo na kaming padagos, na naghahanap kan mga bagay na Diyos noon, danay na magkanigong makaharani sa mga balaog na langit noon, uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.